Hola, hola, ¿qué tal? ¿Cómo están? Bienvenidos y bienvenidas en esta oportunidad transmitiendo para ustedes desde la comunidad de Cisari. Soy Renzo Pastorelli, terapeuta holístico integral. En esta oportunidad voy a compartir con todos ustedes un concierto de sonidos armónicos transmitido desde la comunidad de Cisari. Espero que lo disfruten. Para poder acompañarnos, te voy a pedir que busques un lugar cómodo donde puedas ubicarte, donde puedas sentarte o echarte, como quieras seguir esta meditación con nosotros. Ubícate, siéntate cómodamente. Pon tu espalda recta. Comienza respirando suave y profundo. Vamos inhalando, tomando la mayor cantidad de aire posible desde la zona abdominal. Cada inhalación vas tomando energía, comienzas a soltar la tensión muscular del cuello, los hombros, la espalda, tomando la mayor cantidad de aire posible hacia la zona abdominal. Física, emocional. Vas soltando la tensión de la espalda, dejando a un lado las responsabilidades que llevamos.
los ojos, despertamos, regresamos al presente, al aquí, a la hora. Espero que esta meditación haya sido de tu agrado. Compartiendo los días miércoles, hoy, desde la comunidad de Cisari. Soy Renzo Pastorelli. Me despido. Espero que tengas una excelente semana. Por favor, déjame tus comentarios debajo de este video. Te leo. Nos vemos muy pronto. Cuídense mucho. Hasta pronto.